kuminsá hunga beisbòl for di mi seis aña den e organisashon di. Tabo, tin e tabo, Nestor. Den e organisashon di Santa Rosa Cyborg. Mi a hunga di einan te ku mi diesshete aña. Despues mi a hunga, mi a kuminsá hunga doble A na 2013. Despues djei mi a bai college. Di 2013 te 2018 mi a hunga na college. Despues djei mi a bini Kòrsou bèk hungando den doble A. Anto, si, ki mas, ki mas e pregunta ta ta? No, no, ke ben pa bo mes, no? Ke ben ba, si, juist. Mi a kuminsá picha na college, 2013, mi ta ta picha plus batiadó. Si, despues e coach a kambia mi a hasi mi pitcher. Dus di 2014 te awoki mi a keda komo pitcher so. Kiko e viktoria aki no aparte pa Kòrsou so pero pa bo mes. Bo nòmber ta bai komo esun e úniko yu Kòrsou te ainda ku a gana un partido den e seri aki. Ke ta nifiká pa bo? Hombre, ta nifiká hopi, hopi grandi pa mi. Awe mi ainda m'a realisá esei. Awe mi ainda ora nan a pudi riba mi, yo m'a bin bei ku ey bèrdat. Pasobra e promé wega ta Nestor Molina gané. Ke men di eri m'a bin bei ku bèrdat. Sea mi ta e promé yu Kòrsou plus lokal. Anto komo lokal ta hungando lokal anto no ta un profesional tambe ta nifiká masha hopi mes. Ba tira tres inning, ayer a ba splika mi kaba kon lansamentonan a bai etcetera, pero ora bo ta ta sinta den bullpen etcetera ba realisa ku hey por ta abo ta un dje esnan ku tin ku bin bin hasi e trabou i bai ku e viktoria? Si no esei nan a bisa mi esei nan a bisa mi for adelantá ke men fei promé ku wega manager Riley Stasia i e pitching coach Dennis tambe bisa mi wak pa mi ta ready anto dus esei bo mester ta ready tur wega no ora bo ta den bullpen bo mester ta ready tur wega anto den bullpen Gustavito e bullpen coach a bira bisa mi ku ami ta esun siguiente ku ta bai aden ke mi ta ta mentalmente prepará fo'i promé mi sali hotel ku ta ami ta bai aden den wega eri. Den un dje komentarionan ku mi a duna na prensa aki na Venezuela i mi ke puntra abo awor, bo ta kere Kòrsou mester sigui partisipá den torneonan asina aki, por ehèmpel Serie del Caribe, nos tin un seri Caribe na Miami, Harlem Songbowl Week, etc. Bo ta kere nos tin ku sigui partisipá? Klaro, si, mester sigui partisipá. Paso esaki ta mustra ku ban bisa e hendenan ku no a logra firma profeshonal òf ku nan por sigui lucha i e por engrandesé nos beisbòl di Kòrsou tambe. Ke mende mi ta kere si nos keda partisipá na Serie del Caribe, na Harlem Songbowl Week, Caribbean Cup, tur eseinan ke mende e kosnan ku nos ta biniendo ta hasiendo último tempunan aki ta yudando bon ku ta dunando e mucha yòngnan tambe ku ban bisa ku a wòrdu release òf ku no a wòrdu ku no ta profeshonal nunka ku tin oportunidat ainda fuera di Grandes Liga of Doble A profesional eseinan tin mas oportunidad. Naturalmente e palabra participa kisas no ta esun mihó skohe ta competi pero hende ta comprende ki nos ke men. Bo tin rason paso tin diferente pelotero profesional ta hungando den Serie del Caribe ku bo ta topa nan i bo ta bo por experencia nan i siña for nan tambe. Claro, ami mes ta siñando hopi fo'i Shai, fo'i Jair, fo'i Nestor Molina. For di ke men di mi ta mirando un beisbòl di un otro un banda tambe ke men di Wendel tambe mi bon amigu ke men di tambe ta yuda mi hopi bon bisa mi esaki ke esei ke men ta eksperenshanan uniko i ku ta pa semper lo keda ku bo lo keda kòrda.